Te voy a enseñar para qué sirve la función Smart de un multímetro o de una pinza. Normalmente tú eliges lo que quieres medir y tienes que saber lo que estás buscando. Con la función Smart ya no ocurre eso. Lo colocas en esa posición y el multímetro, si detecta, por ejemplo aquí, continuidad, te lo indica, aunque el cable tenga tensión. Si detecta tensión, si es alterna o si es continua, te lo muestra, incluso la frecuencia. Resistencia, pues también te muestra el valor óhmico de la resistencia. Y también tiene la función de localización de la tensión sin contacto, que es muy interesante. La pinza amperimétrica, 3/4 de lo mismo. Con la función Smart te localiza, si tiene esa posibilidad, voltios en alterna, voltios en continua, amperios en alterna, amperios en continua y todo lo demás. ¿Qué te parece? ¿Lo conocías? Interesante, ¿verdad? Bueno, hasta ahora. Saludos.